Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke kawan-kawan, kali ini kita berada di hutan lagi kawan-kawan ya, bersama penghuni hutan rimba nih kawan-kawan. Ini kawan-kawan 3 orang nih dengan joran kayu fishing. Ya kawan-kawan, jangan lupa dukungannya joran kayu fishing. Jangan lupa subscribe. Kalau lo nggak subscribe, lo kena hantam joran hutan rimba. Nah, akhirnya kita sampai di spot lokasi. Ini sekitar jam 12 lewat kawan-kawan. Saya jalan itu pagi jam 9. Kami ke seberang sebelah sana. Oke, kita coba di sini kawan-kawan ya. Semoga dapat kehidupan lah. Oke, kita coba di sini. Seperti biasa umpan cacing kawan-kawan. Mudah-mudahan ada rezeki ya. Bismillah. Bismillah. Oke kawan-kawan, sepertinya ditarik kawan-kawan. Tarik kawan-kawan, sepertinya kawan. Ini tarik kawan-kawan. Strike. Kena kawan-kawan. Woi, babon. Kena kau. Ada lagi santapan makan siang. Mantap. Oke. Kawan-kawan, kita spot selanjutnya. Oke, ini spot selanjutnya kawan-kawan. Aduh. Oke, ini spot selanjutnya kawan-kawan. Kita coba di sini. Kita pindah spot lagi. Bismillah. Bismillah. Hah? Oke, kita biarkan aja kawan-kawan ya. Kita tinggal merokok dulu. Trek kawan-kawan, trek kawan-kawan. Trek. Trek kawan-kawan. Trek kawan-kawan. Kena kawan-kawan. Kapok loh. Kapok. Oke kawan-kawan, kita ke spot terakhir ya. Kita sampai di sana. Kita coba masak sama pasang tajur. Ini yang saya lewatin. Kami buka rawa-rawa ini, kami buka kawan-kawan. Kita buatkan jalur supaya menuju tempat lokasi kita masak. Oke, gitu. Coba di sini kawan-kawan ya. Ini spot terakhir nih.
Oke coy, sip, mantap kan. Asli. Ampun. Jadi kalau anu sih langsung ada strek ke bawah. Tadi pengen dari awal lagi. Tadi langsung saya pulang dulu lokasinya kawan-kawan ya, hutan rimba. Oke, jangan lupa subscribe kawan saya tadi, Joran Kayu Fishing dan Ulat Cacing ya. Jangan lupa kawan-kawan ya, tolong bantuannya subscribe. Kalau lo nggak subscribe, lo lihat nih hutan bisa pindah di rumah lo.